Ama ben senin dışında hiç kimseden özür dilemeyeceğim anne. Senden şimdiden özür dilerim. Beklentilerinin hepsine cevap veremeyeceğim için özür dilerim anne. Komşumuz çocukların benimle oynatmak istemediği zaman boynunu eğeceğin için, mağaza mağaza dolaşıp bisiklet seçmenin tatlı heyecanı yerine tekerlekli sandalye almanın burukluğunu sana yaşatacağım için, çağrılmayacağımız her komşu toplantısı, bayram kutlaması ve piknik için ya da çağrılacağın ama benim yüzümden gidemeyeceğin sohbetler, günler ve gezmeler için özür dilerim anne. Çok özür dilerim. Senden bir isteğim var anne. Benden sakın vazgeç. Bacaklarım güçsüz olabilir. Kolayca çıkamam belki merdivenleri. Sakın beni taşımaya kalkma anne. Tamam, engelleri birlikte aşalım yine ama sen elimden tutma. Bana yardım etmek istiyorsan yukarı çık ve bana gel de. Çıkamadığım için ağlayabilirim belki de. Ama sen ağlat be anne. Ağlasam da daha çok merdiven çıkarmalısın bana. Yoksa asla güçlenemem. Kulaklarım iyi işitmeyebilir. Konuşmaya başlamam biraz zaman alabilir belki. Ama sen sakın susma anne. Daha çok konuşmalısın benimle. Daha çok şarkı söylemeli, daha çok kitap okumalısın bana. Yoksa asla konuşamam. Belki bazı takıntılarım, ısrarlarım olabilir geldiğinde. Ne olur bana hayır derme. Beni mutlu etmek için istediğim her şeyi yapma hatasına sakın düşme. Lütfen ağlat beni anne. Başta beni ağlat ki ileride birlikte ağlamayalım. Yoksa asla hayatta duramam anne. Belki etrafındaki insanlardan biraz farklı bir yüzüm olabilir doğduğunda. Çok iyi görünmeyebilirim belki. Ama sen yine güzel güzel bak bana anne. Öyle bak ki ben de aynaya baktığımda karşımda güzel bir yüz görebileyim. Yoksa asla kendime gülümseyerek bakamam anne. Bir şeyleri hemen kavramayabilir, çabucak anlamayabilirim belki. Ama sen yine anlat bana anne. Defalarca anlat. Benden sakın vazgeçme anne. Yoksa asla öğrenemem. Son bir şey daha. Lütfen bu satırları okurken ağlama. Çünkü ben yazarken inan hiç ağlamadım anne. Hiç ağlamadım anne. Teşekkür ediyorum.